Donc aujourd'hui, le chapitre sur lequel on va travailler rozdział, nad którym dzisiaj będziemy pracować, s'intitule Au-delà de l'angoisse de castration. zatytułowany jest Poza lękiem kastracyjnym. Dans ce séminaire, Lacan va cerner, développer la fonction de l'objet et la théorisation de l'objet petit a. W tym seminarium Lacan próbuje uchwycić i próbuje usystematyzować, dokonać teoretyzacji obiektu małe a. Alors, l'hypothèse de l'au-delà de Freud, de son roc de la castration, Więc hipoteza pojawiająca się tutaj tego, co sytuuje się poza lękiem kastracyjnym, hipoteza freudowska, poza skałą kastracji, a été élaborée par Lacan grâce à l'invention de l'objet petit a. Ta hipoteza została opracowana przez Lacana dzięki hipotezie, którą postawił, hipotezie obiektu małe a. En cernant sa fonction dans le transfert. I tego, w jaki sposób uchwycił jego funkcję w przeniesieniu. On peut rappeler, pour la suite, que le roc de la castration de Freud désigne le moment indépassable de la cure. Można przypomnieć, gwoli przypomnienia, owa skała kastracji była dla Freuda nieprzekraczalnym punktem leczenia, qui est énoncé dans Analyse finie et Analyse infinie, dans ces deux variantes. I hipoteza ta została postawiona w tekście Analiza skończona i nieskończona w owych dwóch wariantach. La protestation virile côté homme et le pénis night côté femme. Po stronie kobiecej protest męski, po stronie, męskiej protest męski, tak? Po stronie kobiecej penis night, czyli zawiść o penisa. Mais pour les deux sexes, l'enjeu reste le même. Tym niemniej dla obu płci stawka jest taka sama. La possession du phallus, objet d'une castration imaginaire. Jest nią posiadanie fallusa, który stanowi obiekt kastracji wyobrażeniowej. Puisque le garçon qui est pourvu de l'organe imagine la possibilité de le perdre. Dlatego, że chłopiec, który wyposażony jest w organ, wyobraża sobie możliwość utracenia tegoż organu. Et la fille qui en est privée imagine celle de l'avoir. Zaś dziewczynka, która jest go pozbawiona, wyobraża sobie posiadanie go, wyobraża sobie bycie w niego wyposażoną. Or, pour Lacan, l'angoisse de castration qui est le fait de cet enjeu imaginaire Wszelako dla Lacana lęk kastracyjny jest owocem, jest wynikiem tej stawki wyobrażeniowej. n'est ni le seul ni le dernier indice de la question du manque. I nie jest wcale ani ostatnią wskazówką, ani ostateczną prawdą odnośnie braku. Manque dont il fait l'élaboration du séminaire L'Angoisse. Braku, którego opracowanie przedstawia właśnie w seminarium o lęku, o trwodze. Dans ce séminaire, Lacan développe sa théorie de l'objet A. W seminarium tym Lacan rozwija teorię obiektu A, la fonction de l'objet dans l'expérience analytique et son rapport à l'angoisse. A także funkcję obiektu w doświadczeniu analitycznym i jego związek z lękiem. Czyli jej związek. Dans les premiers chapitres que vous avez travaillés, Lacan avait démontré à l'aide du schéma optique que tout l'investissement narcissique ne passe pas par l'image spéculaire. W pierwszych rozdziałach, nad którymi Państwo pracowaliście, Lacan wykazał, dzięki schematowi optycznemu, którym się posługiwał, że niecałe obsadzenie narcystyczne wchodzi w obszar wyobrażeniowego. Dans l'image réelle du corps, le phallus apparaît en moins. Il n'est pas représenté, il est même coupé, là je cite Lacan, coupé de l'image spéculaire. W realnym obrazie ciała, w rzeczywistym obrazie ciała, fallus pojawia się z minusem, nie jest reprezentowany, jest wręcz, tutaj cytuję Lacana, wycięty z obrazu lustrzanego.
Chère Patricia, nous n'avons pas beaucoup travaillé sur le schéma optique. Ah, bon, ben on va y revenir, justement. Ni avec Jacques, ni avec Radu. Ani tutaj, uwaga, Ani, nie pracowaliśmy za wiele ze schematem optycznym, ani z Jacques'em, ani z Radu, ale nie szkodzi, dojdziemy do tego. Dans la leçon 4, donc celle d'aujourd'hui, Lacan commence par annoncer la parution imminente de l'article Subversion du sujet et dialectique du désir. W czwartym rozdziale, który właśnie tutaj omawiamy w czwartym wykładzie tego seminarium, Lacan rozpoczyna od zapowiedzi publikacji tekstu Wywrócenie podmiotu i dialektyka pragnienia. Alors, il signale cet article qui peut nous mettre sur la voie de l'objet dans la mesure où subversion du sujet et dialectique du désir encadrent la fonction de l'objet. Sygnalizuje, czy zaznacza istnienie i bliskie pojawienie się tego artykułu. Artykułu, który może postawić nas na ścieżce wiodącej do obiektu, na ścieżce obiektu, w tej mierze, w jakiej, tutaj cytat, obalenie podmiotu i dialektyka pragnienia nadają ramę funkcji obiektu. Alors, si vous avez en tête le graphe du désir, ces développements, bon, c'est intéressant d'avoir relu Subversion du sujet et dialectique du désir pour lire ce chapitre, mais c'est pas indispensable. Więc jeśli sięgniecie Państwo do grafu, jeśli sięgniecie właśnie Państwo do tego tekstu obalenia podmiotu, zauważycie, że oczywiście jest bardzo ciekawą rzeczą dokonać takiej lektury na bazie też tego wykładu, natomiast nie jest to niezbędne. Il situe sur le deuxième étage du graphe. Alors le deuxième étage, c'est l'étage supérieur, hein, c'est la ligne supérieure sur le graphe. Na górnym poziomie grafu, czyli na tej górnej linii grafu, à partir de la question que me veut l'autre, sytuuje Lacan na bazie pytania, czego chce ode mnie inny, le rapport du désir au fantasme, petit d à S barré Poinçon petit a. Sytuuje na tej linii związek podmiotu z fantazmatem, małe d, S przekreślone do małego a. C'est en cernant la fonction de l'objet petit a dans le fantasme que Lacan va faire l'hypothèse d'un au-delà de l'impasse à laquelle Freud s'était cogné. Więc właśnie próbując usytuować, uchwycić funkcję obiektu a w fantazmacie, Lacan stawia hipotezę istnienia czegoś takiego jak wymiar poza impasem, o który rozbił się Freud. Pour Lacan, il s'agit de faire de la castration le signifiant qui manque dans l'autre, et c'est là son originalité. Oryginalność Lacana w odniesieniu do tradycji, do dziedzictwa freudowskiego polega na tym, że stara się, że dla Lacana chodzi o to, żeby uczynić z kastracji znaczący braku w wielkim innym. Et ce manque, c'est ce qui va causer le désir du sujet, le moins fi, ou objet petit a, donc qui cause le désir du sujet. C'est ce manque qui cause le désir. I ów brak jest tym, co wywołuje, co powoduje, co jest przyczyną pragnienia u podmiotu. Zapisane jest to jako minus phi lub też obiekt a. I tenże obiekt a właśnie jest tym, co będzie powodowało, będzie wywoływało, będzie przyczyną pragnienia podmiotu. Le fantasme, c'est une solution inventée par le sujet, trouvée par le sujet pour rendre plus supportable la castration. I fantazmat jest takim rozwiązaniem, które znajduje podmiot, aby uczynić kastrację bardziej znośną. L'année suivante, donc dans le séminaire 11, un an après l'angoisse, Lacan fera de l'objet petit a le produit des deux opérations aliénation et séparation, dont on a déjà parlé. Rok później, w następnym seminarium, w seminarium 11, zatytułowanym 4 podstawowe pojęcia psychoanalizy, Lacan uczyni z obiektu A wytwór dwóch operacji, dwóch działań, dwóch procesów, alienacji i separacji, o których mówiliśmy wcześniej w zeszłym roku czy 2 lata temu. Je développe ça pour montrer comment, Lacan
dit au début, entre subversion du sujet et dialectique du désir, il y a l'objet petit a. Hein, et là, entre aliénation et séparation, il y a l'objet petit a. Więc mówię o tym dlatego, że pomiędzy la subversion et entre subversion du sujet et dialectique du désir, il encadre, aliénation et dialectique du désir encadre l'objet petit a. Hein. C'est pour ça qu'il nous recommande de lire ce texte. Et là, je le développe un peu autrement à partir de aliénation-séparation. Więc w tym rozdziale Lacan wspomina o mającym się ukazać tekście obalenia podmiotu, dlatego że w tym tekście sytuuje ów obiekt gdzieś pomiędzy obaleniem podmiotu a dialektyką pragnienia. Ja podejdę do tego troszeczkę inaczej i usytuuję ten obiekt właśnie pomiędzy alienacją a separacją. L'aliénation, je le rappelle, c'est l'opération signifiante de division du sujet. Przypomnę, że pokrótce, że alienacja jest operacją znaczącą, operacją znaczących, działaniem znaczącego, które doprowadza do podzielenia podmiotu. Et la séparation, la rencontre du désir du sujet avec le désir de l'autre, ou dit autrement, le manque du sujet avec le manque de l'autre. Zaś separacja jest spotkaniem się pragnienia podmiotu z pragnieniem wielkiego innego, lub mówiąc inaczej, jest brakiem podmiotu, spotkaniem braku podmiotu z brakiem wielkiego innego. Ces deux opérations traduisent également les deux axes de la structure du langage. Te dwa działania, separacja i alienacja i separacja, te dwa działania, separacja i alienacja i separacja, są też sposobem oddania dwóch osi struktury języka. La métaphore avec la substitution signifiante. Metafory, w której mamy do czynienia z zastępowaniem za pomocą znaczących za pomocą znaczących. Et la métonymie du désir. Oraz metonimią pragnienia. Dans l'accès au langage, il y a pour le sujet parlant une perte de jouissance. Uzyskując dostęp do języka, podmiot mówiący doznaje utraty jouissance. Ou reste de jouissance représenté par l'objet petit a. Utraty jouissance, tudzież utraty pewnej resztki jouissance, którą reprezentuje właśnie u Lacana obiekt małe a. C'est là que la psychanalyse se distingue de la linguistique. I w tym sensie, w tym punkcie psychoanaliza odróżnia się od lingwistyki, od językoznawstwa. Alors on remarque cette structure, on la retrouve aussi dans l'écriture du discours du maître. Stwierdziwszy tę strukturę, możemy ją odnaleźć też w dyskursie mistrza. Un signifiant représente un sujet pour un autre signifiant et il y a un reste petit a. Jeden znaczący reprezentuje podmiot dla drugiego znaczącego i w tym działaniu pojawia się też pewna pozostałość, pewna resztka, właśnie ów obiekt a. Dans son intervention à Royaumont, là où il a parlé de subversion du sujet et dialectique du désir, Lacan a choqué le public composé de philosophes. Podczas swojego wystąpienia w Royaumont, kiedy zaprezentował tekst obalenia podmiotu, Lacan zszokował zebraną tam publikę, która zasadniczo była złożona z filozofów. Ce qui a choqué, c'est la façon dont il a remis en question la fonction de l'objet. I tym, co ich zszokowało, był właśnie sposób, w jaki Lacan zakwestionował funkcję obiektu. Dans la thèse de Lacan, l'objet n'est pas l'objet du besoin, il n'est ni transmissible, ni échangeable. Zgodnie z tezą Lacana, obiekt nie jest obiektem potrzeby i nie jest też możliwy do przekazania ani wymienialny. Nie może być przedmiotem wymiany. Cet objet produit de la castration et la dette symbolique du sujet. Ów obiekt, będący wytworem kastracji, będący efektem kastracji, jest symbolicznym długiem podmiotu. Le prix à payer pour trouver l'autonomie de son désir. Jest ceną, którą podmiot musi zapłacić, aby odnaleźć autonomię swojego pragnienia.
Le rapport à l'objet, l'expérience de la technique en général le montre, est le plus souvent complexe. Związek z tym obiektem, co pokazuje doświadczenie kliniczne, jest najczęściej bardzo złożony. Et Lacan s'étonne de l'incompréhension du public de Royaumont. I Lacan wyraża swoje zdumienie wobec niezrozumienia, z którym spotkał się właśnie u tejże publiczności zgromadzonej w Royaumont. Il fait un parallèle entre d'une part le fonctionnement des machines et la place particulière de la pièce détachée dans les machines. I kreśli pewną paralelę pomiędzy z jednej strony funkcjonowaniem maszyn, funkcjonowaniem urządzeń, a z drugiej strony szczególnym miejscem części zamiennej. Qui l'expérience le montre, peut devenir, la pièce détachée, donc peut devenir obsolète. Gdzie owa część zamienna może, jak pokazuje doświadczenie, stać się przestarzałą. Et d'autre part, l'expérience du névrosé et le devenir de l'objet dans la constitution du sujet. Z drugiej strony mamy doświadczenie neurotyka i stawanie się obiektu w konstytuowaniu się podmiotu. Par ce parallèle, Lacan souligne que le rapport à l'objet est souvent énigmatique. Poprzez tę paralelę, którą kreśli, Lacan podkreśla, że związek z obiektem jest często zagadkowy. Alors c'est maintenant qu'on va repartir effectivement du schéma optique que Lacan met en début de chapitre. Enfin, il y revient, il y refait référence donc en début de ce chapitre à ce schéma optique. I teraz właśnie doszliśmy do tej części, w której Lacan mówi i w której my też powiemy coś o owym schemacie optycznym, od którego Lacan wychodzi w tym wykładzie, pracując na bazie tego schematu i nieco go przerabiając. Alors, Lacan s'appuie sur cette expérience pour illustrer le stade du miroir et le nouage de l'imaginaire et du symbolique que ce stade du miroir implique. Więc Lacan posługuje się tym schematem, aby odwołując się do fazy lustra i do zawiązania się dwóch porządków wyobrażeniowego i symbolicznego, także na bazie fazy lustra. Alors la démarche de Lacan est toujours la même, jusqu'au neuroméen. Il part d'une référence scientifique qui lui permet d'exprimer quelque chose qu'il ne peut pas exprimer avec les mots, et ensuite il en fait sa propre création, son propre usage pour aller plus loin dans sa théorie. Więc postępowanie Lacana tutaj jest w zasadzie takie samo jak i później, aż do stworzenia węzła, do posługiwania się węzłem boromejskim. Mianowicie bierze jakiś fakt naukowy, jakąś obserwację naukową, po czym, którą posługuje się po to, aby wyrazić coś, aby spróbować wyrazić coś, czego nie udaje się powiedzieć za pomocą słów, czego nie daje się tak łatwo wyrazić za pomocą słów i dzięki temu też stworzyć coś własnego. Alors, donc on va partir de l'expérience de Boisse, qui est une expérience d'optique. Boisse. Ah oui, oui, oui. Boisse. Tak. Wyjdziemy od doświadczenia dokonanego czy opisanego przez francuskiego albo szwajcarskiego, już nie pamiętam, optyka, fizyka o nazwiskiem Boisse, którego właśnie schematem posługiwał się Lacan dla zobrazowania tego schematu optycznego. Alors je sais pas si elle est dans le livre cette expérience. Non, elle n'est pas dans le livre. Hein. C'est dans le premier séminaire, je crois. Mais je peux facilement le... Bon, on peut la mettre. Je ne peux pas dire. Non, mais c'est ça. Voilà, c'est ça. C'est exactement ça. Oui, oui, mais eux, ils l'ont pas. Ah bon, non. Je peux. Alors, je peux essayer de le. Donc en fait, dans l'expérience de Boisse, voilà, il y a un miroir convexe. W tym doświadczeniu mamy wklęsłe zwierciadło. Et face à ce miroir, il y a un pot qui est représenté sur la partie supérieure d'une boîte qui est fermée de tous les côtés, sauf le côté qui est face au miroir convexe.
I mamy tutaj taką skrzyneczkę, która jest zamknięta ze wszystkich stron, oprócz tej strony, która stoi przodem do zwierciadła. Et cette boîte, il y a un bouquet de fleurs et l'œil est situé face au miroir convexe. L'œil est situé là, à cet endroit. To jest oko. Et donc, et alors, l'illusion d'optique fait que dans le miroir convexe, à cette place-là, on voit les fleurs se refléter dans le vase. Chodzi tutaj o to, że tak naprawdę w rzeczywistości mamy taką skrzyneczkę właśnie, która jest otwarta tylko z jednej strony, ze strony tego zwierciadła. Tutaj tak naprawdę nie ma nic. Natomiast kwiaty są tak sztucznie do góry nogami przytwierdzone do tej skrzyneczki i jeżeli ustawić się w odpowiednim ustawieniu wobec tego zwierciadła wklęsłego i tego tutaj, no nie wiem, tego tutaj takiego złożenia skrzynki, kwiatów i wazonu, wytwarza się złudzenie optyczne tego typu, że te kwiaty stają się widoczne. Jeśli poszukacie Państwo tego w internecie, to jest prawdziwa rzecz. Ten człowiek się nazywa tak? Ça s'appelle comment? L'expérience de Boisse. Oui. To jak to się nazywa? Le schéma optique de Boisse. Schemat optyczny, no po francusku to najlepiej poszukać, ale jak prawdopodobnie Państwo pisaliście nazwisko i coś, nie wiem, właśnie miroir convexe czy coś takiego, to powinniście to znaleźć, to jest jakby prawdziwe takie złudzenie optyczne, które się wytwarza. En termes d'optique, c'est intéressant de voir d'où parle Lacan parce qu'il réutilise les termes. Mais en termes d'optique, on dit que les fleurs se reflètent dans le miroir convexe pour projeter une image réelle. Donc il va utiliser ces termes de image réelle et image virtuelle, mais on voit d'où ça vient au départ. Więc ciekawym jest obserwować to, jak Lacan posługuje się tym schematem i mówi, że owo zwierciadło wklęsłe wytwarza, znaczy odbija obraz, jak mówi, realny, czyli rzeczywisty, czyli ten obraz kwiatów pod spodem przyczepionych do tej skrzyneczki, aby wytworzyć obraz wirtualny, czy też obraz jakiś taki potencjalny, wirtualny. Dans le schéma de Lacan, alors là, est-ce que vous l'avez, parce que c'est convexe, hein, je crois. Oui, convexe. Ah bon. Alors, dans le schéma de Lacan, w schemacie Lacana, który Państwo znajdziecie chyba nie w tym razie c'est chapitre, no. W poprzednim wykładzie Lacan posługuje się takim schematem. Jeśli go Państwo nie macie, można się mu przyjrzeć. Strona 8, tłumaczenie Utorka, 3 rozdział, ten polski. 50. Lacan fait plusieurs inversions dans le schéma que lui va élaborer à partir du schéma optique de Boisse. Lacan dokonuje kilku odwróceń na bazie tego schematu Boissa, od którego wychodzi. Alors là où il y avait l'œil, il met un miroir plan. Tam, gdzie było oko, stawia płaskie zwierciadło. Et l'observateur est placé face à ce miroir. Donc l'œil va changer complètement de place, il va être de l'autre côté. Zaś obserwator znajduje się naprzeciwko tego lustra, w związku z czym tutaj te elementy zostają ułożone inaczej. Et donc l'œil, c'est comme s'il y avait ici un miroir. C'est comme s'il y avait ici un miroir. Więc jest tak, jakby tutaj w tym miejscu tej kreski stało zwierciadło. Et l'œil a changé de position, donc il se trouve là. A oko zmienia położenie na... Donc il voit se refléter cette image dans ce miroir. Więc widzi swój obraz odbity w tymże zwierciadle, w tymże lustrze. Donc cette image est dite virtuelle en termes d'optique, l'image qui est sur le miroir plan. I dlatego mówi się o tym obrazie jako wirtualnym, dlatego że jest to obraz, który odbija się w płaskim zwierciadle.
Et donc il le voit de plus loin, elle est médiatisée cette image puisqu'il ne la voit plus directement dans le miroir convexe. I tym samym obraz ten zostaje zapośredniczony, dlatego że nie widać go bezpośrednio w tym wklęsłym zwierciadle. Alors, le vase représente le corps, dans le schéma de Lacan, et les fleurs, les objets de la pulsion, les objets petit a. Wazon w tym schemacie Lacana reprezentuje ciało, natomiast kwiaty reprezentują obiekty popędowe, obiekty małe. Alors, Lacan utilise ce détour, on va dire, pour représenter la présence-absence. C'est ce qu'il appelle la présence-absence. C'est comme ça qu'il peut appréhender cette question de l'objet petit a, qui est à la fois objet, mais objet du manque. Więc posługując się tym schematem, Lacan próbuje uchwycić to, co nazywa obecnością, nieobecnością i próbuje za pomocą tego schematu uchwycić właśnie obiekt A, który jest brakiem. Alors à quoi fait penser cette présence-absence? Ça fait penser aux allées et venues de la mère, quand l'enfant commence à réaliser que la mère n'est pas tout pour lui. Więc owa obecność, nieobecność odwołuje się do przyjść i odejść, do obecności, nieobecności matki, kiedy to dziecko orientuje się, że nie jest wszystkim, nie jest całym światem matki. Et au jeu du Forda, du petit-fils de Freud. Jak również odwołuje się to do zabawy, do gry Forda, wnuka Freuda. Le miroir plan, là, donc représenté sur le schéma, représente le grand autre. Owo płaskie zwierciadło, które widzicie Państwo na schemacie, reprezentuje wielkiego innego. Mi się wydaje, że ten schemat chyba jest... Nie ma. Ça c'est le schéma simplifié, oui. No. Oui. Tam nieco później znajdziecie Państwo taki uproszczony schemat w tym 4. naszym rozdziale, jak ktoś chce, to może sobie sięgnąć. Vous vous souvenez que dans le stade du miroir, l'enfant se reconnaît dans le miroir, mais il faut aussi la présence de l'autre pour authentifier son image et pour, pour la valoriser aussi. Więc przypomnijcie sobie Państwo, że w fazie lustra, w stadium lustra, dziecko identyfikuje się ze swoją reprezentacją, ze swoim obrazem, który widzi w lustrze, ale potrzebny jest też inny, który potwierdzi, który nada autentyczność temu rozpoznaniu i który też to rozpoznanie siebie w tym obrazie jakoś zwaloryzuje pozytywnie. Alors Lacan, dans le schéma intitulé I2A, l'image dans le miroir convexe, et I'2A, c'est l'image qui est reflétée dans le miroir à la place de A. Więc jeśli sięgniecie Państwo na chwilkę do tego schematu, to zobaczycie tam takie dwa elementy I od A po stronie tego realnego obrazu, którego nie widać, i I', które jest właśnie tym obrazem odbitym w lustrze, z którym dziecko się identyfikuje. Donc cette image, il l'a appelée image virtuelle et elle représente le moi idéal. I ów odbity obraz, który widać w lustrze, Lacan, który oznaczony jest jako I', Lacan nazywa, ów obraz wirtualny jest tym, co Lacan nazywa też ja idealnym. Elle permet d'idéaliser le moi, elle montre une image de la totalité, de l'ensemble, le vase et les fleurs ensemble, où l'enfant qui se sent comme morcelé là se voit dans le miroir comme un tout. Więc obraz, ten ów ideał, owo ja idealne, które dziecko postrzega w lustrze, jest takim ucałościowionym obrazem siebie, daje pewną obraz całości siebie i oczywiście, co jest istotne dla dziecka, którego punkt wyjścia jest taki, że jest pokawałkowane, odczuwa swoje ciało jako pokawałkowane, nieskoordynowane, tam rozpoznaje natomiast je jako scalone w jedność. Donc, le sujet n'a accès à l'illusion I2A, la première illusion d'optique qu'on avait par le schéma de Boisse. Là, dans le schéma optique, ce que Lacan veut montrer, c'est qu'il n'a accès à cette image que en passant par l'autre, en passant par l'image virtuelle.
Więc ten pierwszy schemat pokazuje, że ów obraz całości jest pewnym zbudzeniem, natomiast Lacan potem przerabiając ten schemat pokazuje, że żeby to zbudzenie całości mogło się wytworzyć, tak naprawdę trzeba właśnie przejść przez taki schemat, w którym obecny jest wielki inny, dzięki któremu można ten obraz skonstruować. Donc là, il insiste sur la façon dont l'enfant, donc dans cette première étape de constitution du sujet, qui est le stade du miroir, sur le fait qu'il y a le rapport à l'autre, le grand autre, et il y a un environnement social, et que tout cet environnement va constituer l'idéal du moi. Si l'enfant ne colle pas à ce qui, dans son environnement social, dans le désir de sa mère, ne colle pas à cet idéal du moi, il aura du mal à se constituer un moi idéal. Du moins, en tout cas, il y aura des conséquences sur la constitution de son moi idéal. Więc poprzez fazę lustra, która jest właśnie tym wczesnym, czy może nawet pierwszym elementem konstytuowania się podmiotu, nawiązuje się związek z wielkim innym i także związek ze środowiskiem społecznym, dzięki któremu może tworzy się ideał ja. Jeśli dziecko nie będzie trzymać się tego ideału ja, to niesie to konsekwencje dla konstrukcji jego własnego ja. Przynajmniej dla konstrukcji jego ideału ja. Donc là, on voit bien l'articulation entre l'imaginaire et le symbolique, ce nouage que ce schéma permet d'obtenir. Le miroir plan représente l'accès au monde symbolique. Więc tutaj widzimy zawiązanie się owych dwóch porządków wyobrażeniowego i symbolicznego i to, że owo lustro innego w tym drugim schemacie pozwala na uzyskanie dostępu do świata symbolicznego.